Yo, normally tum non ke nelitum Raju Hotel along. Raju Hotel along hedi. Raju Hotel along, ekdom puri cho, kecho hedi cho ling lo. Non bang ke. Ama buti ya cho thila. Cho ling lo, sitame plang ning ni be. Yo. Angkrang ling lo ma. Ne plang thom lapu en un den ma. To, sab lo bopai lo. Yo. Nelitum a helmet ke lasi lo yo. Non bang ke nelitum chodet hedi, nelitum arlu po. Lasi arlu det hedi nanglitum aphan nangpaklang pame ko dia hai. Oh, pini ke. Alama, alama pini, oh, laso alangsun bang ke. Oh. Tovar bang chechar dak mati. Oh. Lasi itum hadak dang si chepachar, chepachar dam dak. Raju. Pupu bang ke. Lalu, Raju ah. Lalu ke jo bang hala post ke halam non ke. Apnar nam ke hai? Raju ha. Apnar Thapa. Thapa. Alangli ke kene dak local bang lo, dak kedo bang lo. Latum ke hotel kedo lo. Lasi, কিমান টুৰিষ্ট আহে ইয়াতে এই ৱাটাৰফলটো চাবলৈ কাৰণে? মাজে মাজে আহি থাকে ইয়াতে। আহি থাকে ন? অ। Jadi, dak ke Raju Hotel lo dei, angtan nangpaklang po dei. Jo, dak ke hedi. Umru Laru ahavar iklo lake, don marli tum jo. Adim langmepik an. Alangsun bang hedi dak athak dokok jo ho, dak jo. Non arki dak na julong, dak manlo thak manlo. Lake, dak ta julong. Nelitum ta mari chua jai pen hedi non bang ke bari kop lo. Langsun kelang namikji pulo, lasi nanglitum do-an sitame hedi don marli tum. Chinine pin pen sitame hedi nanglangdun ik tha. Lapen ke nelitum non pini ke hedi dak he. Jinu atum pen he. Jinu Vlogs hedi la alang bang ja. Dak drone pangjari pu lasi. Hala drone shot sitame mulam nelitum hang pang paklang ipon nelitum an sitame hedi don marli tum. Yo, dak ke chu chingtip atum dopik dak ke yo. Pu dak le chu chingtip rong yang tum e. Nelitum ma? Oh? Dak lo. Kulat ayat ma mate. Why you are cutting hair here? Here. Yeah. We are coming for taking bath. Oh, just means after, means cutting your hair, you will be taking bath. Yeah. Okay. So, what is your name? Agustin Parial. Agustin Parial. Yeah. You are from here, is it? From here, yeah. Okay. Thank you. Okay. So you, okay, don marli tum jo bang chu chingtip kelang na bang machine si van dak jo. Ha? Bang chu jo. Chu chingtip. What is your name? They are very shy, no? Yeah, they are shy. Hey, it's okay now. We are not from other place, no? We are just nearby. Some of them are coming from outside. We are just from Amri only. From Amri? Yeah. Which place? Umswai. Umswai? Yeah. Oh. Okay then. Okay then. We'll go to explore now. Okay. Nalo, nalo. Woo. Au, au. आ जाओ, आ जाओ। Bangun, bangun, bangun. To, come on, sir. Yeah. Lake. To. Yo. Oi, dia nang sang thupin ho. Lake to. Yay. Oi, lake no. Nangtum thek bo. Undi, undi ra chung thek jo. Dei, bangun dei, don marli tum ho. Ini lo dei, kahai dei. Ini lo. Nang, lapu, lapu kurang eh, han he. Don marli tum jo. Latum ke bang nang eli. Ne, ingni pame neng arongpik lo latum ke jo. Oh, angthan pame lo. Oh, oi. Ne ke alangsun amen ta chinine. Chinthong ahavar. Laru alangsun. Laru alangsun. Laru alangsun so kelang ne so kali bo. Jo, kangtui the kasing it aja. Oh. Langtha, nangtum ta. Laru alangsun, laru. Abjit hai pum di. Nang di bang lang ko kai. Bang lang la. Oh. Lang mesen. Lang di. Hello guys. As you can see guys, these are all hidden waterfalls. Yes, now my brother Sivo is speaking from my camera. So he's vlogging for some time. So just enjoy the video. Thank you for giving me such opportunity, brother. Okay. How you guys feeling right now? After witnessing the hidden waterfall of Chinthong. Okay, sorry, no comment. Okay, sorry, no comment. This is a something mysterious waterfall, as you can see how beautiful it was. मैं तो दुआ करता हूँ, काश आप मेरे वालिद होते, इतना पसंद करता हूँ मैं आपको। Me, myself, Robinson Timung. You can see, guys, we are now in a hidden waterfalls at this place, Chinthong. The place, this place, I don't know. Adim amen ke Laru. Oh, this is a waterfall, a hidden waterfall. It's name called Laru Waterfall. Laru, Laru. Okay, so guys, so I can speak English properly, so please don't. Sorry, no comment. No comment. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Serious discussion is going on between Sivo Timung and Hobison Timung. Latum kachethan bom alam labang ke anek a-movie aputhak. Karbi Anglong alongsi shooting kevang pusi Sivo abang than bomlo, seta Hobison abang ke mane counter questions be he. Counter questions dopik. Yamaha. La demo la hello yo. Helmet, helmet, top, top. Top, top. Atau ada helmet di kota lagi. Paling dak lo, nanti. Cepat lo lah. La, la pulo. Question arju tap re po Hobison ke. Tata, bye bye. Comment. No comment. Bye bye. No comment. Come on, bro, you can do it. Ane joyong lo. Sama, berita ke? Sorry, no comment. Control. Control. Non abang dak laso langsun abang hedi, mehek dopik, ha thak an he. Lasi hadak ansi dam-ikji nelitum abang, lasi nanglitum sitame nanglang-ik tha dei, nelitum jo hala korte Sivo ta karlulok, laphrangsi karlulo. Lapen ke pu aphe abang ke, nephe abang ke di. Labang ke, yo, korte Hobison. Jo hala, dak pulo karlungpo korte. Yo, lason karlu nangji. Yo. Kithi lo dei, anta dei korte lake dei. Kiri dei. Oh. Arlong do dei, arlong do. La, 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 oi. La, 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 la. Do ne, do ne, do ne. Do nangji, do ne. Ame si theklongledetlo ko yo. This is such a beautiful hidden waterfall called Luru Waterfall, right? Here come. Ang lito te. Athak nangli chilo dor mali tu yo. Yo. Ko ongsa kiri ta nangchinelo. Nangkarlulo anke korte Hobi ke nangliarlo, lakhoilo. Amen Hobi buli. Oh. Oh, korte Sivo ta hedi, nangli chitlo. Anke, lasi non abang ke mehek. Mehek kevai pon. Mehek kevai po. Ton ho, ton ho, sa. Mehek, mehek. Yo, mehek dor mali tum yo. Nongve ta lo ke chupo. Anane milo lahai ke, duk ke, lahai duk ke, video kung sardi. Best lo ani. Cholo ma. Stop, stop, stop. Sono. Bong Sivo ta nangke kisunlo, kisun thulo dak an vanglo nelitum. Alangsun jo. Hala alangsun arai si theklonglo, alangsun ka pu dambomlo, sunbomlo jo. Oh yeah, finally. Thak sorot. Oh. Tao, tao, thak thek. Dande, dande. Dang, nar cham lok ni betul de. Don't worry, nahi. Adventure lok. Thak sorno tai dong thai dulu. Langsung ke lalo, langsung, langsung, mehek, mehek, mehek kelok dak. Yo, chenglo bandar mari tum yo. Mehek kelok, langsung kelang. Lo, jo kedang. Oh, lahon ke. Jo, korte si van nang hayo, jo, jo. Na. Dei ho. Yo. Dei, kevang dei, ta dei ho. Oh. Dei ho, nangkeng ho, nangkeng ho, nangri ho. Yes. Ngut bo. Yo, nang ta yo athak sedolo jo. Oh. Yes. Come on. Yes, come on. Yap. Dei, dei, puho dei. Oh. Real adventure. Adon mali tum non abang hedi. La jinu akhai abang yo drone kapangjar ikji dah lasi non pen. Lasi lapu adim kiri dak. Hai tha. Tunggu pen dengan ya puta chok. Tak sudah chok. Dak abang plan set laso asing kan. Oh. Driver ke dei. Yo, pangcheng lo don mali tum yo. Kokon. Itum hawa ban drone shot pini si first time lang. Yo. Footage abang hedi lapu thengpi thengphrang dopik abang hedi. La paklang pame longledetlo sitame penang ke unlo. Penang le unlo, ta la thengpi do ajoine pen lo. Ajoine pen lo. Aso ako thengpi le abide puta henlo ta. Ala lo. Don marli atum non hedi. Langsun abang hedi. Nelitum langdam-etlo. Lapen ke jinitum ha phisi dolang. Atum jo nelitum langpong dak vanlo. Langpong abang ke nongve nelitum lapensi ok chumung ikpo. Phak-ok. Korte kosonlo alangsun ke? Alangsun ke langme-o. Oh. English pen pudam it's unique lang waterfall. Oh. Ada satu mane ingting sison dokok si. Oh. Lar atum so atovar la langsun na atovar so subak pancete tebok het tebok het tebok meta. Oh. Alu na ne. Oh. Langme-ik sen. Langme-ik sen di. Ya. Akai anta jus na. Oh. Sonlo la langsun ke. Langsun mane langme-o, langme-o mane alon dopik an. Hadak lapen athak si an abang ke, pu akehai si karlu damlo ta nelitum abang un-edetlo ho an abang ke. Try ke, try po pulo. Oh. Angsong an aphan seta mane ako kaprek kedam ya dolang mati lasi risk en-elo pu alam le. Oh. Amatsi Alang sitame totally langmepik an, lapen nanglitum sitame vang tame ladak jo. Dak Raju Hotel ado. Oh, Raju Hotel. Dak pima nangtum mathaplo ladak kecho ason long labi. Oh. Lapen ke non nelitum lapu. Okay, direct, ha, lapen ha, border. Border. Lasi Assam nelitum Meghalaya border. Oh. Lasi nelitum border e pale vekpo athe border nelitum vang nangji pu alam lo. Lasi border na pale vekpo ajat pen no. Oh. Sir, koson lo ante? Adim langmesen. Oh. Lapen alang suteng tuipik. Oh. Alang ta doji. Oh. Doji le do. Pute bang lang kejun lang pipine kechinglu chingthi anta enlonglo. Oh. Sitame adim bang pu la alang sun kedo din pu pangthai chen san lang chen chen prang le pipe seta. Oh, lalo. Langmesen jo. Che ke ida do. Lahai kecho ason do. Don marli atum lapu aning chotlo neli, jo la adim lalo. Raju Hotel lahelo jo, Umara Perthi hedi. Umara Perthi lahelo. Lasi, laso vlog along abang ke hedi. Lapu aning chotlo, lasi nanglitum do-an aphan sitame choro parpiklo. Lapen subscribe ik tha, tini ne pin pen, lapen ke like, share ta share ik tha. Lapu aning chotlo. Kardom, dome thakme, don marli atum. Kajilo lang, lang ma.